사문고 탕다니 혹 하바 클라테니 볼롱고 탕다니 Sago Bwphang Kotorma Kwlai tabuk Bisma terawai Thongoro Kwlaijak pom naikul kiri nachamja kiri kaham sakduk mangduk treatment kiri Thongoro Kwlai Bisma terajak kebo chubanai kiri Patimong 26 Asambari Bidyabil Bisini Chatai Bari Kamiwo O Kamini Pomila de Burma Umor Bachisik Kawana Shawi Manka Samungo Thangtani Bolongo Sago Bwphang Kotorma Kwlai tabuk Bisma terawai Thongoro Kwlaijak Shashino Tongo kebo chubanai kiri rang pusha kiri bagai kulai sakamnogo X-ray khaimani yagulobo next treatment cheni malia tamne hinba rang kiri rang tongkhangke treatment khai eba sakdung mangdung nai hamiman khamon piaba rang kiri ni bai tabuk Thongoro chem Kwlaijak obahai kokta mamane TWF ni adong juksong mansak marung mai khatlangai chubachu khlaikya o jorabo titi edisi hapakno kokya obahai chugya nukhung deraja khroja rongno naikulon nangu edisi hapang tei chubla nangu obahai no kokasarka TWF ni adong juksong nana nung je mutang mon ni musori tang mane. Bwphang tana ita po. Ang wagi ka Bwphang no gonya si kore. Ate na kai tam jabo. Lo je de ani mane na tong ta. Nge Bwphang tang thai. Kita ta dikha. Ya ba ko jaba. Tana se mong ni jaga hin pai. Ta je te se ki thang ga jang ga ga. Ka pe ga yang khang te se ma ya. Tam ma ka tam sa. Boba henga tabu boba hekita mane ko ororo Bisma mon tin rogoi ton na mane Kwlai ton na Bisma da bai nai tam bai. Bisa ma ba kya. O yak to banga bo. Kagara bo kok se bia sa jaba. Kioro go. Doctor ogor na naija kha nana. Nai lang tang thamani no busaro. Ko awu bo kosa kai ani yang gondate. Dekhe nai ri mane pura 2 बार ke wai ni ke nai ri man. Ko awun ta mo. Viti bona he mai si tang go ngona. Nai ra ye to. Doctor og naija mai khona na. Nge tabu je oma ke nong no kebo khana boi kebo tabu jora ke phai su na ne phege su chu bo ke. Ke bo phai jai ko po. Sao su bona ne ko mo. Tam rok sane nang tabu nin je so khaime naija na ni doctor rang rang kring ni tam sanai. Lokhormo tam. Ko khi mandra azu mandra khana. Tag lokhormo tam Ko sanai. bara khana. Amdron lo. Wasi de ke wasi ja. Wasi de ke. Orang hangkai to chung kharaksa sini dofani boko bo belai bial bi boto Kwlaijak te bo bolong harunggo thantani bo bolta nan thanjamani kore ni nukhungba bini sago Bwphang Kwlai bini Bisma bekreng rok baijak bokono khai manjariya bokam kas khaisa janaiba ta Bisma Kwlaijak chungbono chuba chirina hini chungtini 26 Asambari TWF chung Paschim Basaibari bai Purbo Basaibari TWF khoboi angoro tini chung koijon angnani 6-7 jona 8 jona moto chung TWF ro khungno subanani hini phaikya obo jaga hangkai Asrambari ni oro Bidyabil na Bidyabil Chataibaरि bisino khobjak na haipan Bidyabil bisi nong na mo Bidyabil bisi Chataibaरि hangkai Bwphangni mungle tambo angbo sungjak dia Pomila de Burma Bukhukno chung nainani bagai tini kisa suba cherinani kisisa chungboi haiko bangni manjaya yaga rang paisa kore te chini phano kuno kore ni bagai chungje chotoi mairum ro kisa rinani phaijaga khata Ma'am tini je chof mane agi ro ke phai bungna jamo hai khana phai su chof ke. Borok je samani khai to কোনো leadership ba chini okra chakra ba panchayat muriting ke boborong na naikia ko hisawo bo nong no khunga saichung Kwlai tongja jawo tawo bisnawo rang puisa kore ni bagai bo treatment khaimiya haipano Komalpur thangai Komalpur Kwlai hospital thangai bo esra rok khaijak phika ko ngai khaijak phaimani yakulo bo rang puisa kore ni bagai treatment khaijak maiya teisa nogor phirogoi phaija jaka aboni bagai bo tabo bisnawo Kwlai ma tongja jawo je mo je tini je sakam Kwlai haimya Kwlaijak bini boyos rok busrong khana. Bini boyos ke to 50 roka khana ang je wansuk mani
hingke borok agio hingkai motamoti bongni family kahamno tongmani borok je sai khanari mani hingkakai abo kija sanani musung ang abono sini sara Tripura rajyo sini nai tongnai takhokte bukhukjong obo hingkai kaisa sotorko tongnani nangnai chung abo yapri serene nangnai immediately obo hingkai sini TTADC hapongo tongnai rok sini sorkaro je tongnai rok borokno ba ang koimung yaphanani musungo borokno paiple koimung ma janogo ang te sobani chibai norongna ang sanani musungo je proshashan chalogoi tongnai rokno obo hai bukhukjong BLB boto klai tongnai tini naijaya lanchan khai je nok nukhung kobai kisigo tongnai Bukhukno Chubakha rinani bagoi ang khabai khukbai norongno koimung yapharu o bisingo bo tabuk chung TWF bo krak mangnai tamani bagoi himba bo agio bini nok nukhung te kisa kaham tongmani buini duara thangai samung tangjanani nangya hini sajajao bo o nokni burasa obono hingka ang kaka nanungui thanga tini hingka ya kaka je samani hingka kai bo agio cholu buini nukhungo thana nangya bagan kaisa tongjajapo a bagano bo bini busla kusung hingkai draksawoi bin nok nukhung ses bagan mongon phalei paikha tau bini rabar bagan phangsabo kurikha bini habo kurikha hingke bo tabuk tamo kaisa sinai te bini busa je phejangnai mani sawoi obo hai khlai tongmani no chung bahai kai tamo khailainani abo jotoni Chubakha nangnai chung TWF bo jotono yapri baksa khai chung ulamano rotuklainani nangnai haste hapang robo kisa sajjo khainani bagoi ang norongno jotono no request khayo ba khulumung yapharu ani okra rokno abono ang sanani musungo naidi tini khoroksa borok bini busa draksawoi jeni bini nok nukhung bai tongkha pameni yagolobo khoroksa takhuk ba khoroksa bukhuk bono jodi help khaiya hingka kai bo yok sama manglak bo o phekjangnai maniyo bote bo kulugoi tongnai abono ang sanani musungo ani kok hingka kai lukurok nai tongnai rok ba tam hino mo hingka kai chung chanai rokno simi chung butok khaiye chung mo chere rokno tai hamni manglak men hingka kai tini sini nok kaham kai tangjak nok bisingo tamo khai sibuk khapai chung nok ni sidro boro tong chung mano tuklainai hingke obono ang sanani himani kai mosi kok khai sini Tripura rajyo o phekjangnai manai taono hoite sini pahar oncolo phaimani abono chungman suktai klainai a taoni bo borok tubukha bo borok bo bahai kai bikhlai ri paika keni to bukrang krui borok muni sujoto ne yakang bai himbu abono ang sanani musungu sini haste hapangrok wansuklai thai klainai Tripura sarok je phekjangnai mani chawoi obo hai kai nukhung bai tongmani obo te bongnai dire dire tini ani ungnai khanani ni ungnai obo kebo ungye himkrui Tripura sa mutangjaglak obo Tripura sa mutangjangnan kogriya Tripura sa hingkai bina sungnai obo tabuk 100% Tripura sa busawo tabuk 50% ni upor tamo 70-80% jora tabuk agojak o phekjak maniyo kubuljak Tripura rajyo onek drug center tongo o center thugui no 200 jona 250 jona 70 jona obo heke pesel tong tongo nga achere rokbo borok tini nogo phaikya hangka kaino iko monok nukhungni monok phangni buslase 16 mas noni khapo 16 mas noni mani yaglobo phaikya hangka kaino nogo amtui namtui babo haina ba khaisio mai songnani maitu korika mui songna muitu korika pharu kati korika mairang korika taubo ma sai tongo sono ngai obo bahai kele chini Tripura sani birmaya kangnani obo kaisa men birma chini tabo obono bahai ke chungmuk to manani o lamana chungmuk to lainani nangnai haipano chung TWF ro hangka kai tabo bo rajyo ni hoite o mani sopai hinai chung khorang ni chung yapri ri bo chung saisung unglak obo hangkai jotoni Chubakha no nangnai joto baino phanbak sang lainani nangnai hai akai sin Tripura sani generation mitiwi thanai tini je nokmani halo hangka kai mokeni nogobo ungye hingkurui je drug sanai poribar hangkai obo ungnai
অবশ্যই তিনি খানাংনাই কিন্তু স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 23 আগস্ট মেগা লাকি ড্রতে 2টি স্কুটি, লাকি ড্রতে 7টি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্ক যুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্ক যুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbariwo Tongma, Rajashri College of Education and Skill College, Tripura Hapangbai Goshimung Manjak, Te Tripura University ni affiliated eba Rungkhungo Chitokja Kaisa English Medium College. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Geology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology, or subject of Porijago, or Rungno Kotoro, Pornerongno, All India, Competitive Amjamurongni Bagibo, Magnangno Frungjago, Rungsunarong Bagai, Thugai, Juda, Mentor Tongo, Tei Tongo, Bas Malkuni Sepsap, Tongo Kuchukbremni, Laboratory, Smart Class, Babai Buri, Naithok Krangjak, Tongberni Bishingo Shonsajak, Rajashri College, Khas Rangino, Sabsutara Novochawi, Lekapura Klaimano. My name is Pinky Deverma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung ka relax derma ang geography department ni o college so ang tak second year o kalayo bebak mane jeng je college ka ta phaimani teacher rok sung onek guide khaika kata mani phrungjaka jemon sung public din rok srungo bai kai student ngo interact khainani gai class o bai kai jeng dolok bai cooperate khai tongnani above the education college sung tomo mani phrungu tak nang na di modern technology rok phai tong AI rong ni amrong phrungjago te sin internet rong ni bo kahamno exam rok kaham kan cholibo phrungma rok kaham teacher rok belai no guide kheo kaham kai jungno jani jung mungsung mayang tongai sungkai teacher rok personally jungno phrungo engke jungno jani suppose jung tabuk kuno mungsa problem kulai tongkha engke teacher rok belai no jungno kaham kai bojogo that bo lamate bidike thanai jung lama hamya kulai tongkha borokno jungno tuna nayo kaham lamao jungno mushroom plantation rok phrungo ungko khongkaima rok phrungo plantation of plants and other than that computer skill rok phrungjago because modern day modern technology ma porinai so modern technology pori hangai sung brain tola kalai thanai thank you. My name is Isha Bhomik from 6th semester physics department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haike Leriawi Tinino Fadi Nini Ani Jodani College, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura, Kokdug number 9873673875.